tumanzae, mke na watoto wamekimbia. Tulikukanya chunga heshima yako, mke na watoto wako nyumbani, ndiyo hazina ya maisha yako. Amigo, amigo, wakati tunakupa ushauri, uliona sisi watu fitina, twaingilia mambo yako ya ndani, na kwamba tukwache kama ulivyo, sababu wewe bingwa wa maisha. Amigo, amigo, thamani ya mke ni mavazi, kula vizuri, kulala vizuri, ndiyo siri ya kudumisha ndoa, mtaishi kwa raha. Amigo, watoto wako wapeleke shule kwa manufaa yao ya baadaye. Elimu ndiyo zawadi muhimu kwa watoto wako. Amigo.